Y uno, con solamente ver algunas medidas, Sí. bajar la emisión monetaria no solamente no baja la inflación, sino que cuando vos tenés inflación de un 50%, ¿qué necesitas? ¿Qué necesitas si tenés inflación? Más billetes. Si vos no tenés billetes con una inflación del 50%, lo que se te cae es la actividad económica. ¿Y entonces? Bueno, entonces yo no entiendo, vos por ahí me lo podés explicar, ¿por qué el presidente dice el viernes comenzamos la guerra contra la guerra, bueno, una palabra en este momento media polémica, contra la inflación, cuando todos sabemos que el Fondo Monetario... Porque desde el punto de vista